zo 14. Hauka ze lettres ze chiffres ngizo 28. Alifu, be, te, the, djimu, he, he. Basi ze harufu zavumbulwa zinu ngizo 14. Kapvatsi the yapvo, exemple. Kapvatsi djimu yapvo, exemple. Haizo ngizo 14. Harimwa ze harufu zikoka 28, alifu, be hata ye, bahi ze harufu zaka uvumbulwa, zandise Kur'ani zikodo amba alif, lam, mim, au qaf, nun, swad. Watsina kahurenge izila za répété, waka uno amba alifu, holirida amba alif, lam, ra, huna amba alif, lam, mim, apvo alifu yo alifu. Eka urenge ze harufu izo zo 14, zo hambwa huruful muqatta. Basi ze harufu izo, zo 14. Ishe tafsiri ya mwando. Eka huzirenge hudwandza ufanye phrase. Urenge hudwandza ufanye phrase. Yaani nun, nde nuni. Swad, utsanganye ne swad, ilamba swad wa Kur'ani Majid. Nuni na swad. Urenge na ha, mim, ain, sin, qaf. Basi eka udwandza uzitsanganye, ufanye phrase usome, engodjo phrase ngedjo udjadje. Ye phrase ngedjo handziha, nassun hakimun qati'un lahu sir. Ze harufu zinu eka uzirenge, urenge nuni, urenge ne qafu, urenge swad, urenge ha, mim, ain, sin, qaf, urenge yasini, urenge ila twasin, hutwasin mim, urenge ila kaf, ha, ya, ain, sad, urenge zila za lo ndzima ndzima mbili mbili nda, huzitsanganya, hufanye phrase, bahe phrase ngedjo handziha, nassun hakimun qati'un lahu sir. Ye maana pvo ndrini? Nassun, inu phrase, hakimun, ilo na ujuzi wa heze harufu zinu za bali ya ilmu ya hadju. Hakimun, qati'un, idjo utosha yendese ye duniya ne ze tabu zilo duniyani zilawe. Idjo ushinda irégler ze problèmes zaho wanadamu. Idjo ushinda isamiho wanadamu ye madhambi yahawo. Qati'un. Idjo ushinda irégler haina mbandrongo yahe duniya inu. Qati'un lahu sirrun. No harimwa ze harufu izo ngizo na secret. Ne secret iyo ewe djuwo Mnyezi Mungu Rabbul Alamin. Ya Allah. Ya salam. Nde phrase ya bali ya ze harufu. Nuni, swadi, qafu, ha, mim. Yandzihwa ndrini? Nassun hakimun qati'un lahu sir. Yinu phrase ya bali ya ze harufu zilo na ye hikma, zilo ne sagesse, ya hwendese duniya yinu, ya hwendese utukufu unu, ya hurégler ze tabu zilo duniyani. Tsi ndo ka ngiyo na sagesse na utunda na hwendesa basi, hakimu basi, qati'un. Ngedjo utosha haina ndrongo zilo duniyani pvanu. Ze harufu izo zibale secret he duniya yinu. Ze harufu izo ngizo na secret. Alif lam mim, ngapvo secret pvo hari yapvo. Sad, ngapvo secret pvo hari yapvo. Qaf, ngapvo secret pvo hari yapvo. Nun, ngapvo secret pvo hari yapvo. Kaf, ha, ya, ain, sad, pvwa secret. Yasin, ngapvo secret. Twaha, ngapvo secret. Bahi ze secret izo, qati'un lahu sir. Ngapvo secret zilo pvapvo, sha ye uzidjuwo nde ya umbe duniya, yaka udzubisa ze harufu izo, bahi na mzisome hakuu, mtunde mwangalie ba ze harufu izo ngizo na secret na baraka indji. Allahu Akbar. Iyo nde tafsiri ya mwando yahe nun. Nun ngiyo parmi harimwa ze harufu zambwao huruful muqatta'a, ikao zinu harufu zabaliya ye secret yahe duniya yinu, zabaliya ye secret yaho ulemengu, zabaliya ye secret yaho ufaume wahe ya umbe duniya, ze secret izo zontsi piya ngizo yapvo, izo ze harufu izo, esheleka ngozisomo, udjo ka ngosomo harufu zilo na secret, zilo na utukufu, zilo na baraka, utsitsobeza utafidjo usome alif lam mim. No, isome tartib. Alif lam mim. Usante roho. Zinde zila harufu zilo na ze secret na ujuzi ne ze hikma Mungu yazidjuwao. Naam. Nun. Wal qalam, usante. Wanadisa wo, Taha, usante. Yasin, usante ze harufu. Ha, mim, ain, sin, qaf. usantoka, zinda zila harufu zilona ye secret ne ze hikma. Watukufu, apvo risa rihutafsiria e ya mwando, harimwa ye nuni, usa udjoka, ngapvo secret, na ilmu, na ujuzi, ye udjuo Mnyezi Mungu, harimwa ze harufu izo. Iyo tafsiri ya mwando. Tafsiri ya pvili. Tafsiri ya pvili wanazioni wasa ngwaheleza uka nun. Mengoni mwe tafsiri ya nun, iyo mfi. Mfi. Ngapvo wadjo hamba yo hambwa ntsehele. Ngapvo wadjo hamba yo hambwa mbamba. Ngapvo wadjo hamba yo hambwa panganyile, omuhimu yo mfi nkuu. Nun. Yo deuxième tafsiri, apvasa ishiya mwandzo ni kutafsiri ze ndrongoo pia, ili mwelewe ndro tukufu heri darasa. Nun, bo fura kutsura mbe ila kiswa, hantse fidjo, ni tafsiri na ndze nuni ne kalamu. Ili mwelewe ye nuni ne kalamu, ngendjo udjo harimwa ye kiswa ya pvili, ya heze aya zidjoka udzubatsi hale yapvo, zidjoka heleza ndrongoo, zidjoka udjire makafiri, wadjoka ufanya habari ndziro, wadjoka udzuba aya. Uka ngamisoro, uka ngamdjo udjibiwa, eka mshindi mbenuliwa, eka ngamsomao ye Kur'ani mdodjo izo msomao, mdjo izo mwambao, hauka mwanadamu ngwandzo elewe. Karitsi zila zama, uka inu ke tafsiriwa. No, ngasina besoin ritafsiriwa, ridjuwe ye Kur'ani, nizo risomao, ridjuwe. Haizo, ye tafsiri ya pvili, nuni. Iyo mfi tsena, tafsiri ya pvili. Ngapvo wanazioni wamba iyo mfi, yambwao mbamba, pvwa watru wayihirao ntsehele, pvwa watru wayihirao panganyile, Allahu alam, Mungu nde udjuo. Ye mbamba, ye ntsehele, ye panganyile, omuhimu mfi nkuu, omuhimu, important poisson, bole mfi nkuu. Ye mfi iyo irende. Ye mfi iyo, Mnyezi Mungu ayiumbu ye mfi iyo. Subhanallahil azim. Ye mfi iyo irende. Ngapvo mba hindru yambwao swakhra. Bwe, pierre. Le bwe ilo kalitsi ho mbinguni. No kalitso harimwa ye arudhi. Bofu, yule uhanda. Ye dunia tsi mbingu na arudhi basi, e ilo ngilo ndahu. Ye Kur'ani ngehwelezao. Harimwa aya, Suratu Luqman. Ngapvo bwe, pvwa pierre. Ye pierre iyo kayisi ho mbinguni, no kayitso harimwa ze arudhi zo saba. Ilo bwe, ilo pierre bwabwa la bwe, lo hambwa swakhra. Lo uparwa swakhra, swakhra. Mnyezi Mungu hamba harimwa ye Kur'ani. Hamba hindrini, in taku, Luqman hakambia mwana harimwa Suratu Luqman. In taku fi samawati, au fil ardi, in taku fi sakhra. In taku fi sakhra, au fi samawati, au fil ardi, ya'ti biha Allah. Mnyezi Mungu harimwa ye Kur'ani ngwelezo. Luqman hakambia mwana, in taku fi sakhra. Eka hwendo harimwa le bwe ilo, hwende hubwandaya harimwa le bwe ilo. Au fi samawati, au hwende ho mbinguni hubwandaya, udzama. Au fil ardi, au hubwandaya hudzama uharimwa ye arudhi. Ya'ti biha Allah. Mungu ngudjo dja na izo wafanya, nguzidjuo, ngudjo huona. Yapvo aya ngiyo clair. Uka, ho mbinguni hundrwadji? Yeze arudhi zindrwadji, le bwe ilo ngilo hundrwadji. Ye aya ngiyo clair. Eka msamwelewa, ye aya ngiyo clair. In taku fi sakhra. Eka ngo harimwa le bwe, ilo bwe spécial bwe bole. Au ngawo ho mbinguni, ngo harimwa ardhi, apvo le bwe kalitso mbingu, kalitso harimwa ardhi. Ele bwe lini ngilo ndahu. Le bwe linu ngilo ho ntsini mwa ze arudhi zo saba. Ngilo ho ntsini mwa ze arudhi zo mfukare. Le bwe ilo. Halafu le bwe ilo. Swakhra. Ndo ntsini mwa ze arudhi zo mfukare. Ketsi harimwa arudhi ndo ntsini. Le bwe ilo. Lirwa ya mfi. Ye mfi iyo yo uparwa nun. Ye mfi iyo nkuu, Mnyezi Mungu hayiumbu. Yaumbe dunia, haumbu ye mfi iyo. Le bwe ilo lirwaya ye mfi. Ye mfi iyo ngelawo ndri, Allahu aalam. Ye mfi iyo ngendawo dje yaralwa, Allahu aalam. Ye lebwe ilo liroya ye mfi. Eza dunga apvo. Walhutu, ne mfi iyo yambwawo nuni, nuni. Ye mfi iyo iko uhirwa nuni, yaralwa ne lebwe. Ye mfi iyo iroya ze bahari. Iroya bahari ya madji. Ye mfi iyo iroya ze bahari. Bahari ndazi bahari ripashiyao. Ze bahari zo mfukare. Ngapvo mfi ilo ho ntsini yaroya ze bahari zo piya. Ye mfi iyo kailemewa bo fundi. Ye mndru yaroya mnasi yo mndru tsolemewa. Mndru aroya mna bido wa madji mndru alemewa. Andzo usuku uwo, ye mfi iyo itsorowa ze bahari zo piya bo fundi. Ye mfi itsorowa ze bahari. Ye mfi iyo nun, iroya ze bahari. Iroya bahari. Iroya madji. Ye madji yawo ne bahari iyo yaralwa ne mfi iyo, ye madji yawo ne bahari iyo nde yaroya ye arudhi wanadamu waenshiyo. Kun fayakun. La ilaha illa Allah. Ye bahari ya madji yaralwa ne mfi yambwawo nuni, ye bahari iyo nde yaroya ye arudhi. Pvanu ye arudhi rienshiyo ngiyo djumwa madji. Ye terre rienshiyo inu, inu ngiyo ho djumwa madji, madji. Heni sa watsimba sitso parisa madji. Bo fundi, eleza ndo relewe ndo ridjo uredjeyi hadisi. Amhuziso mna suala mtiti, wangalo uhuwa Mwenyezi Mungu. Ye madji yakoula ho mbinguni ya dzubu, ye arudhi ibuha, ye madji yazama. Rende rifanya isima, ritriya tiyo ngarihezo madji rehenu. Amtsohuzisa. E kwa paro fikiri uka, e pvale madji yala bo fundi. Eyo tsobaki pvala yo kadzubu. Pvatsu rudora pvala reheze madji. Yepvo pvwalo kafu. Le kafu lila. Ye madji mana yatso usiha ye ndzayo. Sheni sa lo pvala ritsungo heza rehinwa. Na pvo sisi bo fundi eka mndru atsorenga mna bakuli hapasuha ye madji yotsotriha ye ndzayo. Eka tsirenge suya madji tsiholela pvanu ye madji yotsotriha ya dungu. Ye madji yala eka dungu katsuhuma. Hau eka tsusiha hata ye ndzayo ho ntsini mwe arudhi yiho. Bese mndru adjodjuzisa suala. Mwenyezi Mungu ngwelezo harimwa Qur'ani, harimwa aya ilo harimwa Ar-Rahman. Harimwa aya iliyo harimwa Suratu Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu akahuzisa. Eka Mwenyezi Mungu, قل أرأيتم. Na mwone eka Mwenyezi Mungu hadjaaliya ye madji mnwao, ghaura. Ngatsi ngodzuba basi, katsuhima. Mwenyezi Mungu ndawisa harimwa Suratu Mulku tabaraka. Ghaura. Eka Mungu atsu ye madji yala ngatsi ngodzuba basi, shuka tu kapvatsi katsuziya. فمن يأتيكم بماء معين. Yende pvadjo komnikani madji mnwe, ani muziso nyenye, na mtsonambia. Imri ya paro fikiri le suala, ili ndjo udja ne réponse harimwa inu nuni. Eka mndru aparo djipanse fikira ngodjo tapia pvo kabufu, uti paro djipanse kabufu. Ipvala kwele madji yala yadzubao. Ipvala ngahimao dje karibu nasi pvanu rido triya ze tiyo reheza zila pompi. Ipvala kweli bo fundi ye madji ze robinet, ri ye tiyo idzubu ye robinet madji yahe. Yapvo yadzuba, ye madji katswendza yo ho ntsini. Pvoko inu nde arudhi ya handani. Ehe, ye arudhi ya mwando idzubu, ngapvo arudhi ya pvili yadunga. Ye mana madji yatsu udzuba iho hata yabaki harimwa ye arudhi ya sita, au ya fukare iho ntsini. Sha yalo karibu nasi ritsungo hunwa, iridi yatiha. Ipvala katswendza yo ho ntsini piya. Ene mwanadamu ketsi mndru adjuzise. Ye madji yao ngahifadhwihao dje? Ye madji yao ngabakiyo dje harimwa ye ardhwi yinu yabaki rido hunwa revura retowa? Hauka Mnyezi Mungu hapanga o ujuzi wahahe hauhandzi. Hauka ngapvo bwe spécial, laumbwa, lambwawo swakhra. Kalitsu harimwa ze ardhwi izo, kalitsu mbinguni. Ilo libwe spécial lihantsiwa, lizingara mfi yambwawo nuni. Ye mfi iyo, irudi tsena irwaya bahari spécial. Ye bahari iyo irwaya ye ardhwi. Baanda ika urwaya ye ardhwi, Mnyezi Mungu hayinika ze amri, watsike madji yadjo usiha oharimwa ye mfi iyo. Ye madji yatsisi harimwa ye mfi iyo. Ye mfi iyo itsise madji, le bwe litsise madji. Ye madji rifanye, tsodozi yapvo dju iyo. Zabari, yawo Mungu hayahantsi iho o wanadamu wanwe, sha yawo kayadjaumbwa yadje hunu. Hunu karitsina besoin. Ye mfi kayitsina besoin he madji yao. Le bwe linu kalitsina besoin he madji yao. Na tsodo baki iho. Yeka yadzubu, tsodo rudi weheza pvo dju iho. Yadzubu, tsodo yaheza pvo dju. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kun fayakun. Watukufu, risa rendeleya ne tafsiri ya pvili yahe nun. Na rendeleye e tafsiri ya raru yahe nun. Nyontsi piya msamwelewa, msamwandiso rambuwa, haina mndru yapvo nguono kabofu. Badi badi Kur'ani inu nge udjise yona ladha sha pvanda pvo rutso urambuwe, wallahi. Apvasa inu wandru wendji ndapvo wandisa urambuwe ye ladha. Hauka pvanu mndru atsoka udo soma djaka. Mndru kutso zingaro mswahafu asomo ya Nun wal kalami wa ma yasturun, Yasin wal Kur'an. Mndru kutso soma djaka, hama, basi, par hasard. Halafu mndru katsuone valeur, mndru katsu sentir, hauka mndru katsudjuwa. Sha pvaha mndru yandiso rambuwa. Eka mndru ngusomo mndru nguone ladha. Eka mndru azingaro mswahafu mndru ngusentir uka zilangizo harimwa mswahafu unu piya bo fundi. Mswahafu unu urwaya kweli. Wallahi. C'est vrai là. Uzisa wandru ngwadjo hwambiya uka oui, c'est vrai. Eka mndru andiso elewa ila Kur'ani ze haba, mndru udjibiwa hata pvo mndru elewa wo zila habari uka, ah, yo nde ila darasa fundi yaka uhamba djana. Ah, izo nda zila aya fundi yaka usoma djana. Nde zinu nembe wane. Eka hubuwe sura ngosoma. Inde ila aya fundi yaka usoma djana kaheleza. Halafu mndru udjibiwa hata, wende hubuwa aya ndo adjo ngosoma. Inde zila aya fundi yaka usoma juzi. Fadharni wa man, nda zila yaka usoma juzi kaheleza zahe kafiri wola. Hala hurudi hubuwa aya ngosomo. Inde ila kiswa fundi yaka ivumbuwa aya ndezi. Wallahi mndru udjibiwa, mndru udona ladha djau. C'est vrai, c'est pas vrai. Nambe ze kweli. Ile argent de là-bas, shani musoni makasta, c'est vrai, c'est pas vrai. Mndru udjibiwa, hau mndru kadjibiwa. Eka mndru abuwe mswahafu ngusomo, mndru andiso angalia ze aya, mndru andiso ona ka, zinda zila aya fundi yaka uvumbuwa kiswa fulani ndezi, na kusoma pvasa. Ye hamba dje, ari zinu zidzubu djau, waka djau, ari tafsiri djau, zidja djau. Halafu ndiso soma aya zindru adjo himi, ha, nda zila aya fundi yaka usome kiswa. Inde ila kiswa he kafiri wola, fulani wola, yafanya djau. Ah, halafu mndru ngusomo, mndru udona ladha, mndru udona ladha, mndru udona ladha, wallah. Ka mndru nguzisomo, mndru ngushelewa kazi, Allah. Kur'ani udjisa. Fundi narendele. Ayizo, apvo tsimwelezane tafsiri yahe nuni ya pvili. Ngaridjawo ye tafsiri ya raru yahe nuni. Tsimwelezane zahe nuni, ne zahe ze harufu zo al-muqatta, ne maana apvo tsimwelezane piya. Ridja, harimwa ye partie ya pvili yahe nuni, yahe ye mfi, ne namna hayo, ne ze ndrongoo zahayo, tsimwelezane. Naridjo harimwa ye tafsiri ya raru, toujours nde nuni wiyo. Toujours nde nuni. Ngapvo wanazioni wasa tsena harimwa ye tafsiri wamba uka nuni, linu nde le tableau. Inu nde adat. Au rambe unu ndo wino. Unu ndo wino wakautilwa harimwa ye stylo yakahudja yandzihe ze ndrongoo zidjo kaudjiri harimwa ye duniya inu. Uko ngaridjo hiwona pvasa, والقلم وما يسطرون. Ili ridjo udjo harimwa ze aya za saya riwone kiswa idjo kaulawa nizo makafiri wadjo kaufanya, wadzube aya indrwadji. Risa rilawo mwando nahe sura, e namna makafiri wahadja, wadja wabala madokteri, wadja wambiye ka mtrume hadjuhamo, uka mtrume alatse kaseti, wambalila madokteri, wadja wamwangaliye, wamredjeze akili, ayizo, Mnyezi Mungu hakaudjubisa, Nun wal qalami wa ma yasturun, yadjambiye mtrume uka wetsi mdjufumo, utsikane haja neze ndrongo zaho wandru wao, utsimwambiyani ukana yeza mazilo zinu, ndrongo hama ndizo ngazidjo uredjeyi, mwambe uka zisa ziredjeyi, haina mndru wandzo yazingare ndrongo za dini, yotsoneha uka pvala halatse kaseti, wabadiliha, wapva mawaidha, wapva hange wa darasa, wapva hange djau, we mdzadze wa mndru katsumwelewa, weni sawa ndo mwangalia ngotso mndru pvala kena djau, yani eka udjwandza udunge ndrongo za dini, ngotsoneha uka hudjuhamo, dje namna makafiri wahenda wambiya mtrume uka pvala hadjuhamo halatse kaseti. Narendeleye harimwa e partie ya raru yahe nuni. Wanazioni ngwelezo uka ye nuni, yinu ndo wino. Wino, wino ndrini? Encre. Inu encre yakautrilwa harimwa ye stylo yakahandziha ze ndrongo zidjoka udjiri harimwa ye duniya inu. Halafu Mnyezi Mungu hamba uka nun. Tsimweleza ne tafsiri ya mwando. Tsidja harimwa ya pvili za hemfi, tsidjo hapvila harimwa ze harufu uku mngude udjuwe tafsiri, tsidja harimwa inu ya sa tsena. Uka, o wanazioni wamba tsena uka nuni iyo, iyo ndo wino, nde encre yakautrilwa harimwa inu yambwao alqalami, nde stylo, walqalami, ne stylo, wama yasturuna, nizo zakahandzihwa ne kalamu inu. Ye kalamu inu yandzihe ndri? Harimwa ye hadithi ya mtrume, mtrume hamba ukana, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. Emba yo ndru Mnyezi Mungu yayiumba duniyani handani nde kalamu. Yo hambwa kalamu. Stylo. Iyo nde mbe ndru Mungu yatrende yayiumba oharimwa ye duniya inu. Narelewe ndri hadithi iyo. Yo hadithi ya swahihi. Emba hindru Mungu yatrende yayiumba handani. Raye djaumba ze mbingu. Raye djaumba mwanadamu. Raye djaumba madjini. Raye djaumba mba hindru, rasa kaumba shitru, shitru ya handa Mungu ayiumba, yo uparwa alqalami. Nun walqalami wama yasturun. Haumbu yinu yambwao nde kalamu, halafu baanda yaumba ye kalamu, ngapvo yinu yambwao nuni tsena, harimwa ye tafsiri ndrwadji, yinu encre yakautrilwa, ye kalamu yandzihe. Nde mbe ndru Mungu yatrende yayiumba. Ye kalamu inu yiumbwa ifanye. Ye kalamu yinu ouhuwa hayo ze tafsiri ngelezao. Hadha alqalamu masiratu mi'atu amin. Ye kalamu iyo ouhuwa hayo distance ya mwendo wa maha 100. 100 ans. Marche, upashiye gari, upashiye cheval, wende 100 ans. Iyo ndo ubole wahe stylo iyo. Qalamun min nurin. Iyo kalamu yaumbwa ha nuru. E kalamu iyo yiumbwa ha nuru. Hayiumbwa ha nuru, nuru. Kayidjaumbwa ha kafu, kayidjaumbwa ha udongo, yiumbwa ha nuru. Tsi basi, yo nkuu distance ya mwendo wa maha 100, 100 ans. Mi'atu am, distance de 100 ans. Ndo ubole, ndo uhu wahe kalamu iyo. Baanda Mnyezi Mungu yaumba ye kalamu iyo. Ridjo djuwa harimwa ye kiswa ila he makafiri, wakati ntsina udjuwa nishiliye. Mdru atsudjo tafidjo ka bo fundi pvesa urinike. No, ntsina udjuwa nishiliye, ngaso harimwa ye darasa. Na zinu ngizo muhimu rizidjuwe ndzima ndzima. Ridjuwe dini yahatru. Ye kalamu iyo Mnyezi Mungu pvo yayiumba. Yo nkuu. Mnyezi Mungu haumbu mba hindru yambwao Lawhul Mahfudh. Ndele tableau la hifadhwi ze ndrongoo zidjoka udjiri harimwa ye duniya na akhera. Lo hambwa Lawhul Mahfudh. Ye aya yamba hindrini, fi lawhin mahfudh. Baanda Mungu yaumba ye stylo, haumbu mba hindru yambwao tableau. Mnyezi Mungu haumbu ye arshi yahahe. Ye arshi, yo Mnyezi Mungu nde yayiumba. Haumbu ye arshi. Angalia wo ujuzi wa Mnyezi Mungu. Ye nde yaumbe ye arshi. Mnyezi Mungu haumbu le tableau. E le tableau linu, le tableau ilo, ilo hama wao, ngilo na feuille. Sha ze feuille izo dhahabu. Nur, ya nur. Feyi ndzima apvo ouhu wahayo, itsodjo shinda yamiye ye duniya, ye duniya yiriki. Le tableau ilo wilishiyao. Liko hambwa nde lawuhu. Lawuhul Mahfudh. Eka hambilwa lawuhu, yo lawuhu. Yaani, hale rakwamba lawuhu, yo mtru akorenga exemple mndri, mndru afanya dja mndru ado andziha, hala mndru ado soma mndru andziha ndeze lawuhu. Lawuhu, exemple hale, rakorenga mwana muri, refanya mwana mbao, randziha wantru wesoma shioni. Halafu yo hama tableau. Be iyo tableau bole lilo hama livre. Basi le tableau ilo, ngilo na page, ngilo na ze page. Page ndzima yawo, ouhu wahayo, idjo shinda yamiye ye duniya ritsofa sontsi piya. Page ndzima. Ika pvatsotolwa feyi ndzima harimwa ye lawuhu yahe le tableau ilo lahe Lawhul Mahfudh, ritsodjo amiye duniya, ritsodjo tsambala sontsi piya rireke. Mnyezi Mungu hamba le tableau ilo, lambwao Lawhul Mahfudh. Mnyezi Mungu hambiya ye kalamu ya iyo yayiumba. Be ndo yanda neumba. Yo hambwa nde kalamu, nde stylo. Woko yo nkuu raha ne mwendo wa maha, wa distance wa maha 100, 100 ans. Mnyezi Mungu hambiya ye kalamu kana: Uktub, écris. Mnyezi Mungu harongoze stylo. Écris. Andziha. Ye stylo yishiya. Bofu, stylo ngena mashishiyo, na pvo ishiyao. Allahu Akbar. Ye stylo ishi, na ngo ishiyo. Mnyezi Mungu harongoze stylo ye kalamu iyo, hamba uktub, andziha. Faqala alqalamu. Ye kalamu yidjibu Mnyezi Mungu yamba, madha aktubu? Ena ndzihe ndrini bo Mnyezi Mungu mtukufu waniumba? Je vais écrire quoi? Ena ndzihe ndri, ba utsoniumba bahi mi ntsudjuwa na ndzihe ndri. Allahu Akbar. Madha aktubu? Ena ndzihe ndrini bo Mnyezi Mungu? Nitsoandziha trini? Faqala Allahu, Mnyezi Mungu hambiya ye kalamu yandzihe oharimwa le tableau lila. Mnyezi Mungu hamba, uktubil maqadir. Ngamwandzo wandzihe ye maqadir. Haina ndrongo zidjoka udjiri oharimwa ye duniya na akhira. Haina ndrongo zidjoka udjiri piya. Ngamwandzo wandzihe yapvo. Mi Mnyezi Mungu nde hu amrisho, andziha ze ndrongo zidjoka udjiri piya. Zandzihe yapvo. Harimwa le tableau iyo. Iyo raha kapvatsi mndru yaumbwa. Mwishiya. Iyo raha kapvatsi malaika. Kapvatsi daika Jibrilu wala mi, kapvatsi daika duniani. Iyo raha kapvatsi mndru yaumbwa. Mungu haumbwe kalamu, haumbwe arshi yahahe, haumbwe lauhu. Haumbu na madji. Hauka ye arshi ngiyo dju mwa madji. Mnyezi Mungu haumbwe kalamu, haumbwe lauhu, ile tableau, haumbu na madji. Ye madji yangu ndahu, tsi ndanu harimwa ye arudhwi. Bofu, ye madji yanu, tsi nda yanu harimwa ye arudhwi. Yawo madji yalo ho dju mwa ze mbingu. Madji yalo ho dju mwa ze mbingu. Iyo bahari ilo ho dju mwa ze mbingu. Iyo kedja zingarwa ni mbapvi hanu. Bahari ya madji, Mnyezi Mungu hamba harimwa ye Kur'ani, wa kana arshuhu ala almai. Ye arshi ya Mnyezi Mungu, ye trône d'Allah, ya dju mwa madji, ngiyo pvo dju mwa madji. Ye arshi ngiyo pvo dju, ngapvo madji. Ye madji yanga ho dju mwa ze mbingu zo mfukare, bahari ya madji. Ye mana ye madji yao yatso utiha za barindi, yao yahimisiwa ye bahari ya madji yo ngendawo, he kudura no ujuzi wahe ya yaumba. Yao ngendesiwawo no ujuzi wahe yaumba ye madji yao. Yapvo risalele uka Mungu haumbu yala madji, haumbu ye lauhu, haumbu ye arshi. Wakati ura kapvatsi mba hindru tsena. Ze mbingu wakati ura kazidjaumbwa ze mbingu. Ambula nde arshi, na madji. Wakati ura kapvatsi septième ciel, wala cinquième ciel, kapvatsi mbingu. Wakati yo kapvatsi maingu, kapvatsi arudhwi, kapvatsi mbe, wala zinyama, kapvatsi bahari. Wakati ura kapvatsi mndro, raha, wakati ura kapvatsi mndro wa jahannama, wakati ura kapvadjaumbwa wo mndro, wakati ura kapvadjaumbwa mbepvo, wakati ura kapvatsi mba hindru. Mnyezi Mungu hata mbe mbi hande nyaumba nde kalamu, hayumbu, nde mbe ndo hata nde yaumbu. Haliumbu, haumbu arshi, haumbu madji, haumbu ne lauhu. Ili zindru ziliyo, kapvatsi mbe ndo tsena. Mnyezi Mungu ambiye kalamu yandzihe, uktub. Pvahe kalamu yamba ena ndzihe ndrongo indrini, Mnyezi Mungu amba uktubil maqadir. Ma kana wa sayakun, wandzihe haina ndrongo zidjo ka uparo djiri, ne zitsidjo ka udjiri, ne zidjo ushanje, ne zitsidjo ka ushanje, zandzihe piya. Iyo raha Mungu kadjaumba zembi eduna yinu ava ya 50 ans. Ye hadisi ya Mtrume yamba, قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. Iyo ava ya huumbwa ze mbingu ne dunia yinu ava ya 50 ans. Maha 50,000. Ye kalamu ika handziha ze ndrongo zidjo ka udjiri harimwa ulemengu unu piya. Ne zidjo ka udjiri akhira piya. Zandzihwa yapvo, ava raha ye dunia yinu yedja umbwa, ava ya 50 ans. Waka upvira 50 ans, maha 50, nge Mnyezi Mungu yaumbe ye dunia yinu. Jalla jalaluhu. Nge Mungu yaumbe dunia, ne ze mbingu, ne ze arudhi, yaumbe malaika, yaumbe djau, yaumbe djau. Izo zika udja après ya 50 ans. قبل 50 سنة. Ndapvo ye kalamu yaka handziha. Yandzihe ndrini, ye stylo iyo, yandziho harimwa ye lauhu iyo, ze ndrongo zidjo ka udjiri piya. Haina mba ndrongo idjo ka udjiri, yandziho hapvo. Iyo raha karidjadja wala kapvatsi daika. Ye ndrongo ndiri bo fundire lezi ndrongo zidjo ka udjiri piya. Haina mba ndrongo yadjiri duniani. Randzo wakati uwo. Hata idje mitrume. Piya zitsoandzihwa harimwa ye tableau. Nasi, ukasi ngaridjo uzalwa 2000 combien, yedjo zalwa 2009, yedjo zalwa 1960 combien, yedjo ka uzalwa Dahubini, yedjo ka uzalwa Komori, yedjo ka uzalwa Hindi, yedjo ka uzalwa Shini, eka ngodjo ka ulolwa, ngodjo ka ulolwa ni ndopvi, ye mdrume waho udjo ka hulola uporwa ndopvi, ye ngudjo ka hura ntsi ndrini, ye divorce ngedjo ka ndahupvi, ye ngodjo ka ula hindrini, ye ngodjo ka upashiya mwaha hindrini, ye ngodjo ka upasha mviyo, ye ngodjo ka upasha djahazi, ye ngodjo ka upasha gari hata le mpine nde yafusihe ho pareni, ye mpine ngodjo ka hihula ndahupvi, ye mpine iyo ngodjo ka ihundra kuna ka hihundra, ye mapesa udjo ka ulipvwa ngodjo ka uyarenga ndapvapvi, ngodjo ka uyatushe ndapvapvi, ngodjo yatushe Marseille au Paris, ye ngodjo yatushe Dubai au ndahupvi, ye ngodjo ka uhule ndrini, izo piya zisa zandzihwa oharimwa ye lauhu ne stylo yambwawo Nun wal qalami wama yasturun.